Müsibetler, qorluqlar. Siz kördiñiz, analar. Öyle ağır yazığım, dayandıñız tuvğanlar. Öyle ağır yazığa dayandıñız tuvğanlar. Sağ oluñız, sağ oluñız, aytamız sizge, Qarbabam, bitagam, anam, babam. Sağ oluñız, sağ oluñız, aytamız sizge, Köz aydın olsun, quvansın yüzler. Yüreklerde ağrılar Keçer bir kün, işanam, Kemane dare çalsın, çalsın, Bu sofralar qurulsın. Kemane dare çalsın, çalsın, Bu sofralar qurulsın. Bir adlı bir Alla, bir Alla, bir belâdan saqla. Baht, seadet, qısmet et, qısmet et, kün körsin bizim millet. Baht, seadet, qısmet et, qısmet et, kün körsin benim millet. Sağ oluñız, sağ oluñız, aytamız sizge, Qarbabam, bitam, anam, babam. Sağ oluñız, sağ oluñız, aytamız sizge, Köz aydın olsun, quvansın yüzler. Köz aydın olsun, quvansın yüzler. Sağ oluñız, дорогие друзья, дорогие гости нашей Родины. Всех вас поздравляю еще раз с этим праздником. И не, неважно, какой мы конфессии, самое главное, чтобы в сердце, в душе царил мир, доброта и любовь. Всех вас без исключения с праздником! И сейчас с огромным удовольствием еще одна песня – Народная, старинная крымско-татарская народная песня «Qızım, kime seni bereyim». Eski qırımtatar halq yırı sizler içün! Aqızım da seni bazirgâna verim. Yoq, babaçığım, yoq. Bazirgânıñ basması da çoqtır, Ölçetir maña. Yoq, men oña da varmazım. Yoq, men oña da varmazım. Aqızım da seni davulcığa bereyim, Yoq, babaçığım, yoq. O davulcı meni oyuncı, oynatır meni. Yoq, men oña da varmazım, yoq, men oña da varmazım. Aqızım da seni çobana da bereyim, Yoq, babaçığım, yoq. O çobanıñ qoyunları çoqtır, Sağdırır maña. Yoq, men oña da varmazım, yoq, men oña da varmazım. Beyaz kölmek, aq gerdan, baba bulamadın derdime derman, men oña da varmazım, yoq, men oña da varmazım, yoq, men oña da varmazım. Aqızım da seni ocaya da bereyim, Ber, babaçığım, ber. Ocanıñ bilgisi çoqtır, Men oña da barayım, oh, men oña da barayım, oh, men oña da barayım. Men oña da barayım, oh, men oña da barayım, oh, men oña da barayım. Beyaz kölmek, aq gerdan, babaçığım buldıñ derdime derman, men oña da bararım, oh, men oña da bararım, oh, men oña da bararım. Beyaz kölmek, aq gerdan, babaçığım buldıñ derdime derman, men oña da bararım, oh, men oña da bararım, oh, men oña da bararım. Sağ oluñız! Daa bir kere bayramnen hayırlayım! Çoq sağ oluñız, Zera hanım, maşallah! Sağ oluñız, Zera hanım, er vaqıt olğanı kibi siziñ yırlarıñız epimizni quvandıra. Biz ise kontsert programmamıznı devam etemiz. Siz, şimdi sizge bir haberni aytmağa isteymiz. Namaz qılmağa istegenler sananıñ sağ tarafında mahsus azırlanğan meydançıqlarğa buyura bileler, anda namaznı qıla bileler. Şimdi ise daa bir ansamblni sizge taqdim etmege isteymiz. Еще один очень удивительный ансамбль, друзья. Он существует всего лишь год, это детская вокальная студия, называется «Эманет», но за это короткое время она успела выучить много красивых илâhiyler и готова сейчас исполнить для вас. Ребята уже снимаются в клипах, так что поддержите их и оцените их. Надеюсь, вы оцените их по пятибалльной шкале. Buyurıñız, друзья, религиозный ансамбль «Эманет». Микрофон, микрофон им нужны. Alıñız. Yeri yaratan, gögü yaratan, Nice nimetlerle bizi donatan. Yeri yaratan, gögü yaratan, Nice nimetlerle bizi donatan. Birsin Allahım, birsin Allahım, Sen en yüce, sen en yüce teksin Allahım. Birsin Allahım, birsin Allahım, Sen en yüce, sen en yüce teksin Allahım. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız. Birsin Allahım, birsin Allahım, Sen en yüce, sen en yüce teksin Allahım. Birsin Allahım, birsin Allahım, Sen en yüce, sen en yüce teksin Allahım. Kıblemiz Kabe, sana döneriz. En yüce sensin, secde ederiz. Kıblemiz Kabe, sana döneriz. En yüce sensin, secde ederiz. Birsin Allahım, birsin Allahım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allahım. Birsin Allahım, birsin Allahım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allahım. Bizim sözümüz La ilahe illallah budur özümüz La ilahe illallah bizim sözümüz La ilahe illallah budur özümüz La ilahe illallah Birsin Allahım, birsin Allahım Sen en yüce, sen en yüce teksin Allahım Birsin Allahım, birsin Allahım Sen en yüce, sen en yüce teksin Allahım. Sağ oluñız, ансамбль Emanet, dostlar. Давайте еще раз бурными аплодисментами поддержим наших маленьких звездочек. Elbette, sayğılı dostlar, Qurban bayramına bağışlanğan merasimimiz ise devam ete. Bir qısmımız keride qaldı. Bizim çoqtan-çoq güzel ansamblerimizniñ, yırcılarımıznıñ, oyuncılarımıznıñ çıqışlarını kördik, olardan zevq aldıq. İleride de sizni pek çoq güzel çıqış bekley. Дорогие друзья, напоминаем вам еще раз, что сегодня в парке Тренева очень много развлечений подготовлено для вас. Не сидите на одном месте, проходите, гуляйте, изучите всю территорию. Я надеюсь, что вам понравилось то, как организовали этот концерт наши сегодняшние организаторы, которых мы озвучили в начале, их было немало. И еще, дорогие друзья, у нас для вас очередное объявление. Сейчас. Мы выходим в прямой эфир на телеканале «Милет». Так что приветствуем всех телезрителей, которые сейчас смотрят нас. Selâm aleyküm, dostlar, Qurban bayram mubarek olsun. Друзья, давайте тоже поаплодируем. Всем телезрителям, которые только что подключились и смогут вместе с нами окунуться в эту праздничную атмосферу священного мусульманского праздника Курбан Байрам. А мы продолжаем наш концерт. И, конечно же, в такой хороший священный праздничный день нельзя обойтись без поздравления муфтия мусульман Крыма Хаджи Эмирали Аблаева. Sayğılı dostlar, bu sanağa Qırım musulmanlarınıñ müftisi Hacı Emirali Ablayevni davet etemiz. Buyurıñız, dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı vatandaşlar, dostlarımız, musafirler, hepiñize Qurban bayramı hayırlı mubarek olsun. Elbette ki, seneler kiti, aylar keçi, amma millet Vatanında yaşamaqta, ösmekte, büyümekte ve yaşayacaqtır. Amma eñ bir milletiñ birlik-beraberlik içerisinde yaşamaq içün o verilen aqıl, fikir, feraset, taqdir onıñ elindedir, o milletin kendi elinde. İşte bugün çoq aqıllı bir qarar, çoq güzel bir yol tutan qırımtatar milletine teşekkürlerimi bildireyim ve Allah razı olsun deyim. Bugünki bayramımızı da Allah qabul maqbul eylesin. Aziz dostlarım, bir toplumıñ içinde birlik-beraberlikte yaşamaq içün insan her zaman kendiniñ ferasetinden, kendiniñ aqılından düşünecek, oña köre de qarar alacaq. Amma bireviñ aqılından ve bireviñ sözünden gezecek olsa, birisiniñ ardından yürüyecek olsa, o hiç bir zaman ne millet olabilir, ne de kendi amacına erişebilir, erişemez. Şükürler olsun, bugün ana-Vetanda bazımız 50 yıl yaşayıq, bazımız 30 yıl, bazımız 20 yıl. Amma şükürler olsun, bugün Birlik-beraberlik içerisinde yaşamaqtayıq. İşte, milletimize bunı söylemek isteyim. Öyle bir güzel bir, bu, belkim soñ 70 yılnıñ içinde milletimiz öyle bir güzel bir qarar aldı ki, ana-Vetandan terk etmemek, ana-Vetannı bıraqmamaq ve burada yaşamaq, işte bu qararlarıñ eñ güzelidir. Birlik-beraberlik içerisinde yaşamaq içün Elbette ki, eñ birinci bir insana aqıl ve feraset kerektir. Allah epiñizden razı olsun diyecem. Babalarımızdan, dedelerimizden biz Vetanımızı terk etmeyecek diyen analarımızdan ve babalarımızdan, onlarıñ ellerini öpeyik. Bugünki bayram onlar içün büyük bir zafer bayramıdır. Qurban bayramıdır. Allah razı olsun olardan epsinden ve milletimize büyükten büyük teşekkürlerimi söyleyim. Aqılsızlıq yapmayacağıq, acele acele şaşmalağan bir ne kibi çapqalayıp yürümeycegik, aqıldan adım adım düşüne düşüne, oquya oquya mutlaqa Bir kün daa güzel bayramlarımız olacaqtır. Bütün millet içün. Bugün belkim bu bayramı istemeyenler de vardır. Belkim bugün bizlere qoşulmayanlar da vardır. Amma men size bunı söyleyim, sizler ve bizler, bizi sevmeyenleri biz sevecegik. Bizi istemeyenleri biz onlara hep Merhamet elimizi uzatacağıq. Amma bir kün vaqıt kelecek, çünki insan öyle yaratılmış ki, sevgiye muhtanc. O sevgiyi bizler yapacağıq. Sizler seveceksiñiz sevmeyenleri. O zaman köreceksiñiz ki, nasıl muhabbet olacaq, nasıl o güller, o çiçekler açacaq ana-Vetanda. Artıq çoq qonuşmayım sizlere. Bugünki bayramımızıñ hayırlı mubarek olması içün, milletimizniñ birlik-beraberligi içün, Allah rızası içün El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratel müstekim, sıratellezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allah'a emanet oluñız, sağ oluñız, var oluñız. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, efendim. Присоединяемся, к, присоединяемся ко всем словам, сказанным от нашего муфтия, и поздравляем вас еще раз с этим хорошим, чудесным праздником Курбан Байрам. Endi ise, dostlar, tantanalı merasimimizni devam etemiz ve, elbette, Qurban bayramına bağışlanğan merasimge neler, elbette, ilâhiler güzellik qoşalar. Tamam bunıñ içün ilâhilerniñ ustası, istidatlı yırcımız, bülbül sesli Bekir Adilovnı sanağa davet etemiz. Selâm aleyküm, sayğılı din qardaşlar! Qurban bayramıñız hayırlı olsun! Bu sanada şimdi olmaq, sizlernen beraber balaban bir bahttır. Ne içün? Çünki Allah subhanahu ve taalâ bu böyle tınç kökleri yaratıp, bugün böyle tınçlıqta, muabbetlikte sizlernen beraber olmağa pek balaban bir bahttır. İnşallah, beraber bu Qurban bayramını qarşılap keçirmege Allah Taalâ nasip etsin. Sizler içün ilâhiler. Aydı, alğışlar, mülkün endi, ilâhiler, Qurban bayram! Af eder günahı Allahu Allah, Alemniñ padişahı Allahu Allah, Yüreklerniñ fenahı Allahu Allah. İşit Allah derdimi, bu ahlarımı, Rahm eyle, bağışla günahlarımı, Hayır eyle hem aqşam, hem sabahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah, Ma fi qalbi gayrullah, Allahu Allah, Li al-hadi sallallah, Allahu Allah, La ilahe illallah, Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah, Ma fi qalbi gayrullah, Allahu Allah, Li al-hadi sallallah, Allahu Allah, La ilahe illallah, Allahu Allah. Ya Rabbil alemin, Allahu Allah, Salli ala Taha'l amin, Allahu Allah, Fi kulli vaqtin ve hin, Allahu Allah, İmla qalbi bil yaqin, Allahu Allah, Sabitni ala haza'l din, Allahu Allah, Vaghfir li vel muslimin, Allahu Allah. Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah, Ma fi qalbi gayrullah, Allahu Allah, Li al-hadi sallallah, Allahu Allah, La ilahe illallah, Allahu Allah, Af eder günahı, Allahu Allah, Alemniñ padişahı, Allahu Allah, Yüreklerniñ fenahı, Allahu Allah. İşit Allah derdimi, bu ahlarımı, Hayır eyle hem aqşam, hem sabahlarımı. günahlarımı, Rahm eyle, bağışla günahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah, Ma fi qalbi gayrullah, Allahu Allah, Li al-Hadi sallallah, Allahu Allah, Lâ ilâhe illallah, Allahu Allah. Allah sözü daima yürekleriñizde olsun, sayğılı dostlar. Ve nevbetteki ilâhi Allağa hamd bildirmek içün Sultanım Allah. Kimniñ qapusına yüzüm süreyim, Kimniñ divanına el qavuşayım? Efendimi qoyup qayda barayım? Efendim, hay medet, sultanım Allah! Efendim, hay medet, sultanım Allah! Qulın günahından rahmetin çoqtır, Doğrulıp barğanğa qapın açıqtır. Rahmetinden mahrum qalğan iç yoqtır. Efendim, hay medet, sultanım Allah! Efendim, hay medet, sultanım Allah! Zerrece lutfundan günahlar gider, Rahmetin deryası zenbi mahv ider. Sen qabul etmesen, kim qabul eter? Efendim, hay medet, sultanım Allah! Efendim, hay medet, sultanım Allah! Sen qabul etmesen, kim qabul eter? Efendim, hay medet, sultanım Allah! Efendim, hay medet, sultanım Allah! Sultanım Allah, sağ oluñız! Qurban bayram hayırlı olsun! Çoq sağ oluñız, Bekir Adilov, друзья.